видео про Unturned, это будет продолжение. Да. Так, сейчас мы просто... Ну да, с вами я, Макс. Подписывайтесь на мой канал Play. Я там снимаю тоже очень крутые видео. Да. Короче, пошли. Если я сейчас ножик побачу, я буду такие рады, що капець. Бо ти не знаєш, як я хорошо ножами б'юсь. Ну, вообще, такими оружками, те, що йдуть на руку. Типа E1. Так, це що таке? Ого, хавкхаунд. Магазин. О, все. Вам всім капець. Дань, диви, що я знайшов. Опа! Опа. Яйця. Кукурузка. Що таке? Просто. Поки цього комп'ютера нема, ви їм не можете. Чиз. Бред, містер Чезер. Тільки що я подобрав. Так, короче, більш нічого нема. А, пошли на другий этаж залутаемся, если не тут. Має бути. Значит, пойдем. Тут 2 этажа. Ще один. Ну эй, тупой. Нет, тут 2 этажа. Где подъем? Корнсид. Кукурузу растет. Выращиваю. А, такой не тут подъем. Что это такие тупость? О! Штаны! Оп, чирик. Спотшот. О, все. Надо берегиться. Правда? Опа, аэро. О. Удечка для дома. Выходился, выходили. А вот Ты даже солиднейший. А штани? Так штаны є. Не надо, мы потім... О! Чувак! Красивенько буде? Ну, конечно. О, давай я собі... Фермерський цей. Не надо. Бери, будь ласка. Шалга, лопата. Бери. Ладно, давай. І бери. А, чого в тебе так? У мене воно отут знизу ця штука. Короче. Давай її залутаємо стирал. А тут нічого й нема. Ага, я покупив. О! Ну, давай. Надо, Дань, нам надо еще одну такую штучку найти. Блін, це мене не радує. Ми будемо поки що за цим ходити, бо оружка нам надо. Іди сюди! Загрі одного. На! Ух ти, чо? Не зработав удар. Ні, з цього нічого не. Ого, дивись, скільки тут так крові. Там. Да, Як я його. Стой, не нападай, кажи. Чоколядка! Таня, чоколядку нашел. Иди сюда. Давай сзади. Ух, штырем тебя ударил. На, получай. Ничего не выпало. Что значит? А в мене це, як я зможу, помниш, цей сервер ховаю, то я можу робити Да. далі. Да, можешь. А! У мене 30 житок. Давай поїмо, щоб восстановитися. А що, жизнь восстанавливается, якщо ти їдеш? О! Да кукурузку 100% есть. О, это хорошо. Якщо в тебе, як в тебе восстанавливается? Ням-ням-ням, легко. Стоп! А сюда подойде мені від хавкхаунда? Ні, не подойде. Що ти делаєш? Оу, є. Я бачу, у мене таке бувало. Давай йому вистрелимо. Наверное, на этом буде. Не, не надо. Пацаны, Нет! если тебя зараз убьют, Не умею, жаден. Бау, меча. все, наверное, пацаны, на этом мы будем заканчивать данную серию. Подписывайтесь на канал Коразонов и подписывайтесь на меня. Да. И всем пока.